যতনো বেলায় বেলায় হামবাই ফাইনাই বিসিকতাল 2023 চিনি বাগै বেলায় বেলায় हामारि तुबुइ फाइतुं जों जालक लाइजाक दफानि बरक जत जों जालनो फाइट खलाई थानसा खले जों चिनि आरिरंनो मेचेनै गप्लाइं लाइना नांनाय चिनि दफानि यक्सामा लामानो जों मातु बुलायनाय म बिसिकतालनि बिसिंतै जों गोबांमा हामारि मानथुं काइतरनो आं प्रेयर खलायो and I wish all the citizens of the country, in particular the people of Tripura, a very, very special Happy New Year. It should bring to us prosperity and development for each of us, and I'm sure we'll live a progressive life in days to come. Thank you so much.